ei, siin on kord kätid all. On teise ka. Nii, pingutasin natuke rohkem. Tõmbasin siit veel aastast läbi. Muidu ei nagu liiga pikaks. Päevist metallist selle pingutaja vahele panema. Teispoolt tuli samamoodi. No, päris tihkelt on ümber. Siit üle kavad. Ja, kuskil vastu ei käi. Proovime. Tundub siuke päris sügav lumiala. Ei tea, kurat. Võtoks on tees ka olema veel. Eelmine kord jäin sinna kinni. Lumi on umbes 50 senti paks. Kurat, ei tea rest. No ma proovin. Ketti minusti peale. Nüüd veel natuke pingule tõmmata. Aitit. Voin. Nii. Nüüd liiguna kuskile. No kettid püsivad ilusti. Kurat, ees peaks olema ka, jah. Siis oleks parem. Ei ole näda midagi. Üks natuke pingutada väga. Paar 30 meetrit kaugemal. Hästi rõve lumi ja siuke lahtine. Siis ei pea mitte midagi. No, jala võibolla isegi läheks. Ma ei tea, mis seal ees ood. Ma ei saa pärast tagasi. Lahti.
lükkab siit alt läbi. Et see kett keskel jääks. No, see pilli. Siin on nüüd nagu kett pikem. Jah. Siin tuleb üle tõmbata selle kaudu. Muidu jääb lõdvalt. No, vaat selline lumi on meil siin praegu. On praktiselt põhjaga vastane. Nelja kettiga saab sõita küll. Põhjakaitse tuleb lihtsalt panna. See on jah, põhi kraabib juba siin. Ma kardan selle neli veo lüviti ära lõhkuda. Hakka vihk. Nii. Tule. Selle välja tõmmetan. Vaat siit. Nüüd lükkab lihtsalt lahti selle. Tõmmab ära. Aha ja kõik. Sõidan nüüd üle. Kõik nii kaua. No kettid lihtsalt kokku keeratud. Ja kotti.